Aso pa more. Very good yung baby ko eh. Matapang po. Tapang yan. Sige, malalim. Relax ka. Tuturo. 1, 2, 3. Sorry. Very good yan eh. Oh. Ha? Oh, ang tapang naman. Strong ni Kuya, oh. Strong yan. Masakit? Konti? Ang lang, no? Parang kagat lang ng langgam. Kabila naman. Parang tapos na tayo. Booster na lang pala. Very good anak. Sige, may malalim. Tuturo ko. Sorry. Relax ka. Very good. Good job. Oh. Isang pasa mo. Dali. Good job.